Marten Sat. Vi skal behandle Nunatsinni eqqartuussisooqataasartut marloriaataat amigaataapput. Amigaataanerallu peqqutaalluni maanna eqqartuussisooqataasartut ulapipput. Lærer nu, så er vi desværre nødt til Ajoraluartumik eqqartuussisooqataasartut ullumikkut aggersakkulasariaqartarpagut. Ilaat sisamat sinnerlugit arlaleriaqalugit aggersartarpagut. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput tikikkumaarparput massakkulli allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Kalaallit Nunaanni isikkammik arsaattartut kattuffianni nunanut allanut arsaannermi unammisartunut sungiusaasup Tekle Gebrelulip kattuffiup siulersuisuini siulittaasuiniit soraarsitaanera arlalitsigut kinguneqarpoq. Tamanalu timersorneq pillugu malinnaasumit apeqquserneqarpoq. The objective of the partnership B-67-imi sungiusaasup nunanullu allanut unammisartunut sungiusaasup Tekle Gebrelulip GPU-miit soraarsitaanera Uju Petersenimit eqqarsarnartoqartinneqarpoq. Nammineq paasinnittariasaa malillugu isumaqarpunga nunanut allanut unammisartut ukiarmi Maniitsumi pisoq. Tapitartuunneqartoq uani angutit Kalaallit Nunaanni isikkamik pissartanngorniunnissamut atatillugu anguniunnermi B-67 tunuliaqutaralugu taamatut pissusilersornera tapitartuunnera soorunami apeqqusersinnaavara. Tekle Gebrelulip soraarsitaanerata kingorna GPU-mi siulittaasoq John Thorsen siulittaasutut tunuarpoq, kinguninngualu futsalimi nunanut allanut sungiusaasoq Rini Olsen aamma tunuarpoq. Pisimasut utersaarfigigaanni upernaaq Maniitsumi futsalimik unammisoqarnerani B-67-imi sungiusaasup Tekle Gebrelulip meeqqamik naveersisimanera pillugu isiginnaartunit ammip qalipaataa pillugu immikkoortitsisoqarmat Gebrelul pissusilersornerlummat GPU-miit mianersoqqussummik tunineqarpoq. Sapaatip akunnerata siuliani Kaassassummi unammisartut ilaat Snapchatimi Gebrelulip assinga aappakaanik banaaninillu assitalikkamik ikkussimmat GPU-miit unammersuarnermit peersitaavoq. Jeg er stadigvæk rystet over det. Jeg er stadigvæk Suli tupaqqavunga, sulilu pisoq annilaarutigalugu. GPU-mi siulittaasuusimasoq John Thorsen tusagassiortunut nalunaaruteqarnermini nassuiaavoq GPU-p nalilersuinermi dommerip Michael Jensenip Facebookimini allassimasaa tunngavigalugu nunanut allanut unammisartunut sungiusaasup B-67-imut sungiusaasutut Kaasassummut unamminermi Gebrelul qiterlini Kaasassummiut tungaanut qullarsimagaa. Tamannali pisoq GPU-mut angunneqarsimanngimmat GPU-miit dommeri nassuiaatinneqarpoq, tamannalu uppernarsarneqarsinnaanngitsoq paasinarsivoq, taamaattorli issuaaneq qullaaneq assigiinngitsutigut paasineqarsinnaasoq issuaanenaavoq arlaleriarluni dommerimit oqaatigineqarpoq. Nunanut allanut unammisartunut sungiusaasup GPU-miit soraarsitaanera GPU-mi siulersuisuni siulittaasuugallartup nassuiaamik qinnuigatsinni oqaasissai killeqarput. Tunngaviup annerpaartarivaa ukiuni kingullermi pisut. Landstrænerimingaanniit Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnerit ingerlanneqarnerani pisartut, tassani tunngaviup pingaartumillu upernaaq Maniitsumi pisut annertuumik qassiliutaasut aamma tassani tassa tunngavilersuutaapput. Taavalu qulequtarisarput. Nunatsinni eqqartuussisooqataasartut marloriaataat amigaataapput. Eqqartuussisooqataasartut maanna nuna tamakkerlugu 235-upput, pisariaqartinneqartullu 532-ullutik. Inuiaqatigiit ikittunnguunerput amigaataanerannut pissutaaqataasoq Kalaallit Nunaata Eqqartuussivianeersut ilimagaat. Retten er sat. Vi skal behandle sag Eqqartuussineq aallartippoq. 17. Eqqartuussineq nalinginnaasoq taama aallartinneqaraangat eqqartuussisooqataasut marluk uani issiasartussaapput. Amigaatigineqaqaalli. Aviaja Rosing Jacobsen kommunalbestyrelsimit innersuunneqarluni Eqqartuussiveqarfik Sermersuumi 2009-mi eqqartuussisooqataasartunngorpoq. Ulluinnarni Nunatta Katersugaasiviani atorfeqarpoq eqqartuussisooqataasarninilu pissutigalugu atorfini qimakulasariaqartarpaa. Assigineq ajorput. Ilaanni qaammat Qaammammut arlaleriartarpunga. Eqqartuussisooqataasartut ukiumut sisamariarlutik arfinileriarlutilluunniit aggersarneqartartussaagaluarput, ullumikkulli taamaaqqajanngilaaq. Som det er nu, så er vi desværre nødt til Ajoraluartumik eqqartuussisooqataasartut ullumikkut aggersakulasariaqartarpagut. Ilaat sisamat sinnerlugit arlaleriaqalugit aggersartarpagut. Aggersaakulasarneq eqqartuussisooqataasartup atorfianut sunniuteqarsinnaasoq Kalaallit Nunaata Eqqartuussiviata maluginiarpaa. Aggersarneqartormi pinngitsoorani eqqartuussisooqataasartussaavoq. Eqqartuussinerit amerlassusaat aallaavigissagaanni taava eqqartuussisooqataasartut marloriaataat pisariaqartinneqarput. Tasiilami eqqartuussinerit ukiumut agguaqatigiissillugit 51-iusuni eqqartuussisooqataasartut sisamaapput 25-llu pisariaqartinneqarlutik. Illoqarfinni minnerni eqqartuussisooqataasartut amigaataaneri nassuiaruminaappoq eqqoriarneqarsinnaavorli. Det kan måske hænge sammen med, at Imaassinnaavoq inuiaqatigiit ikittuinnaatillugit innuttaasut imminnut ilisarisimanerat peqqutaasoq. Imaassinnaavoq eqqartuussisooqataasartutut nalunaarnissartik illoqarfimmi naapikulasartakkamik aalajangeeqataaffigisarnissaat ilaasa unammillernartoqartikkaat. Aviaja Rosing Jacobsenip eqqartuussisooqataasuunini pisussaaffittut isigaa. Soqutiginartorujussuuvoq suliaq, inuiaqatigiit taamatut akisussaaffimmik tunniussinerat tigulluarnikuuara, taavalu aamma pisussaaffittut isigivara taamatut eqqartuusseqataasarneq. Eqqartuussisooqataasartut inatsisilerituujunngillat inuiaqatigiillu nalinginnaasumik isumaannut sinniisuusarlutik. Ukiuni sisamani qinigaasarput eqqartuussisooqataassagaannilu inuiaqatigiinniit pitsaasumik isigineqartariaqarpoq. Pillagaasimanngitsutut allagartaqarluni aamma kalaallisut qallunaatulluunniit oqaaseqarlutik. Kiisalu ukiuni taakkunani qinigaaffinni 70-inik ukioqalereersimassanani. DR kanaliisa nalunaaqutaat nunatsinnut nalimmassarlugit ippassaq sapaammi aallakaatinneqaqqilerput. Teknikkikkut ajornartorsiutit peqqutaallutik juulip ulluisa 25-anniit DR kanali toqqaannartumik aallakaatinneqarallarput. Ajoqulli aaqqinneqarmat maanna DR-imik aallakaatitat nunatta nalunaaqutaa malillugu aallakaatinneqartalerput. Ilinnialersussat ilinniarnerminnik aallartilluarnissaat anguniarlugu ilinniagaqarnersiutit pillugit nalunaarut nutaaq aqagu aggustip aallaqqaataat aallarnerfigalugu atuutilissaaq. Allannguutit arlaliupput, immikkulli maluginiagassaavoq ilinnialersut aallartikkaangamik kingumoortumik ilinniagaqarnersiutisisaraluarput, massakkullu qaammatikkaartumik siumoortumik ilinniagaqarnersiuteqalerput. Taamaattumik ilinniartooreersut ullumi marloriaammik ilinniagaqarnersiutisipput. Ungasianittaaq ilinniartut ilinniagaqarnersiuteqarsinnaanermut periarfissaqalerput. Karrat Kangerluani juunip 17-ianni tassaarsuaqarmat Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiullu Uummannamut qimagussortinneqarput. Ataatsimoornissarlu qimmassaaqatigiinnissarlu anguniarlugu Uummannami arfininngormat assigiinngitsumik aaqqissuisoqarpoq. Peqataasimasorlu Illorsuarmeersoq Paavia Zeeb iluarisimaarinnippoq. Nuannaarsaqatigiinneq, nuannaarneq nukinnik aallerfiusarpoq tamatigut. Taama Uummannami qiimmassaqatigiinnermi aaqqissueqataasoq Marianne Løvstrøm oqalugiarluni ulloq aallarnerpaa. Karrammi Kangerluani qaammatip siuliani tassaarsuaqareernerata kingorna arfininngormat qiimmassaqatigiipput. Pilersaarusiuleriaratta nerisassat, kaffikaagit, aningaasartuutillu allat pilertussanngormata, Røde Korsi tassani neqerooruteqarpoq aningaasartuutigut matusserumallugit. Illorsuarmeersorlu Paavia Zeeb tassaarsuaqarnerata kingorna Uummannamut qimagussortinneqartut ilagaat. Assorujuk aaqqissuussat torrallaapput. Uanga isinni nuannersorujussuuvoq peqataaffigigakku. Una iluamik pivutit, tassa inuusuttunngorputit. Qiimmassaqatigiinnermi tamulugassaqarpoq. Nipilersortoqarluni. Meeqqat inuusuttut inersimasut utoqqaallu imminnut aliikkusersoqatigiillutik. Nuugaatsiamit Illorsuarmiullu Uummannamut qimagussuunneqarnikut nuuffigisaannut tikilluaqquniarlugit taama aaqqissuisoqarpoq. Nunaqqatitaavut Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiut tikilluaqqullugu suleqatiginngisarumallugillu inuunermi oqimaattumik nalaataqarsimasut tamatta qiimmaseqatigiilluta nukittoqatigiilluta ingerlassuarput kipisuittumik. Taama aaqqissuisoqarnerusariaqartoq Paviasip isumaqarpoq. Arlaannik aningaasartaqanngitsumik taamani aaqqissuineq uanga soorlu nuannarisarput aamma taamaattoqartussaagaluarpoq immaqa akulikinni. Nuannivipput naggasiutissatsinnullu. Siumut nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarnerani ileqqoq malillugu arsaattoqarpoq. Uanilu takusinnaasatsitut arsaattut arsaattarnerminiit allaniit sukataarnerulaarput. Tassami partii Siumut ukiuni 40-nik nalliuttorsiornerminni Siumut inuusuttaat utoqqasaartaminnut ajugaarusummata. Alaavik, puuliapugut. Tassa inuusuttavut unammivagut massakkut. Inuusuttavut kisianni aamma pittassuugami. Imaassinnaavoq ajugaasut, nalunaaqaat inuusuttut. Qasusuinnerugunarami aamma. Perruffasit arsaanermut tulluarnerulaanik taarserneqarput. Tassa arsarniaqartaaleraluartiga. Arnartaqartariaqarmata. Tassa maannakkut naligiipput, kisianni assorsuaq naligiipput. Neriuppunga Siumut ajugaassasoq. Soorlu ilaagila? Tassa uanga ilaasaarnikuugama ukioq manna ataatsimeersuarnermi aamma annerusumik peqataanngilanga tunuarsimaalaarlunga kiisami inuuvunga. Aamma 70-iliornikuugama isiginnaartutut nuannerneruvoq. Nuann', assorsuaq nuannisaqaanga. Suu, assut. Siumut inuusuttaat illersorteqangaatsiarput. Utoqqasaannik ilanngunnikuugaluarlunga inuusuttut illersorpakka. Pissutigalugu ukiorparujussuarni inuusuttut ajugaaneq ajorpata. Naak utoqqaanerusortaat aamma illersorteqaraluaqisut. Ja, assut nuannerput. Nuanneqaat aamma qimaqaat. Nuanneqaat. Ajugaassagut. Aningaasanut inatsisissaq uani oqaluuserineqanngilaq. Kina talerperlermiissanersoq saamerlermiissanersorlu oqaluuserineqarpoq. Aap, tamarmilli assigiimmik anguniagaqarput. Siumummi qiimajuaannarput. Moorlerpit? Naamerluinnaqqissaaq. Formandikoq. Næstformandikoq Jørgen Wæver Moorlerpoq. Inuusuttut pikkorippassagaarami, saperisi? Naamerluinnaqqissaaq. Taakkuuku taktikkinnagassat qasisalaaginnarpagut. Unammineq naligiiffioqaaq. Minutsinik 90-inik unammereerlutik unammineq sivitsorneqarpoq minutsinik 10-nik. Tassanilu moorlertoqarmat utoqqasaajunerusut ajugaasorigaluarput. Unammineq ingerlaqqimmat. Nuann' ila ukiorpassuit siissimi siulittaasuunnikuugama. Nuannaarsuarpassuit. Yay! Pikkunaqaaq, naa. Tassa unammersuaratta kinguarujussuariarluta målikakkami ajugaariataarpugut sekundit kingulliit. Tassa kiisamiinngooq SIS sivisoorimmat ajugaavoq. Ukiorpassuit. Ajugaa! Taamaappasippoq. Nuannisarsimarpasipput. Nunatta annersaa aqagu seqinnarissangatinneqartoq paasisaqarfiginerulaassavarput. Qaanaami Upernavimmilu nuianerussaaq siallilaartarlunilu. Piffissap ilaani putsertassaaq. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Uummannamiit Nuummut seqinnarissaaq ullulli ingerlanerani kippasimmeersumik nuianerulissaaq putsertarsinnaassallunilu. Arfineq-pingasut 12-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qeqertarsuup Nalaa 15-inik kiassangatinneqarluni. Paamiuni Kujataanilu seqinnarissaaq putsersinnaassallunili. Qulit 18-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tunumi seqinnarissaaq putsertarsinnaassallunili. Arfineq-pingasut 12-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani nutaami, tassa ataasinngornermi tusarliussinnaasagut, aqagu takoqqissaagut, unnussiorluarisi.